I feel very encouraged that you would never be the type of men who would be demeaning women. And this umongameli Ramaphosa uthi makuthethwe phandle namakhwenkwe nabafana ngokuphathwa gadalala kwabasetyhini ngelokusisipula neengcambu esisihlava kubo. Umbutho wabagqatswa abazimeleyo ufuna kwenziwe izilungiso kumthetho wezonyulo ngelithi ubadlela indlala. Kwezemidlalo zive chulumancile ukubuyela kwakhe kwi-US Open uNovak Djokovic. Ekamela nondaba beljelo ndiyaphodisa mawethu sisamkela nani babukeli bethu kwijelo iDTT. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi abafana baselula namakhwenkwe makuthethwe phandle nabo kokuphatha gadalala kunye nezixholoxholo ezibhekiswe kwabasetyhini nabantwana ukuze usitshulwe neengcambu lomkhwa besakhula. Umongameli bethetha kwi-Presidential Young Men Iindaba ebanjelwe eSoweto eRhawutini ngale ntsasa. I feel very encouraged that you would never be the type of men who would be demeaning women. And this we can achieve by talking openly about it. And that is why your quest to have this message spread around. And that is where I also applaud what Prime Stars has been doing through your various surveys and through raising the level of consciousness amongst young men and men in general and talking about all these things and then later seeing that there is a change. And change can only really come about when all of us get involved in discussions, in dialogues, in a very open and transparent manner about issues of gender-based violence, about how we can prevent gender-based violence, and how men can play a much more respectful and supportive way, demeanor towards women. Umbutho wabagqatswa abazimele i-ICA ucela umngeni ngelifuna kwenziwe izilungiso kumthetho osayilwayo wezonyulo. Ukwangoku lo mthetho waba izihlalo ezingama-400 zepalamente phakathi kwamaqela ezopolitiko ziyabagqatswa abazimeleyo bakwazi ukukhuphisana kwizihlalo ezingama-200. Amagqwetha amele lo mbutho ozimele geqe axelele inkundla yomgaqo-siseko ukuba ayinasihlahla into yokwahlula ngesiqingatha kwezihlalo phakathi kwamaqela ezopolitiko nabagqatswa abazimeleyo nanjengoko etyhola ngokuba oku badlela indlala abagqatswa abazimeleyo. Iziko lokuhlaziywa komgaqo-siseko iCASAC ngamafutshane lithi ibangele ingxaki inkqubo elandelwe ipalamente ekubeni ipasise umthetho oyilwayo wezonyulo. Umbutho iBuild One South Africa iBOSA ngamafutshane nombutho wabagqatswa abazimeleyo i-Independent Candidates Association of South Africa bacele umngeni lo mthetho uyilwayo kwinkundla yomgaqo-siseko. Bacele umngeni inani levoti ezifunyanwa ngesihlalo ngasinye epalamente kwalo mthetho uyilwayo. Amagqwetha amele lo mbutho ozimela geqe axelele inkundla yomgaqo-siseko ukuba ayinasihlahla into yokwahlulwa ngesiqingatha kwezisihlalo phakathi kwamaqela ezopolitiko nabagqatswa abazimeleyo nanjengoko etyhola ngokuba oku kubadlela indlala abagqatswa abazimeleyo. But the sweet spot is the 350-50 because it's that spot which brings the equality of the vote much closer, fulfill that objective, why not, resulting in a risk of overhang and disturbing overall proportionality. That table B is of great importance to us. It's not challenged, but it's fundamental to our argument. Then the fourth and add on really. It was illustrative at the time, but the table C in the Atkins report really just shows that if one reduces to 50 the compensatory seats, it doesn't disturb the inter-party proportionality. Lenkundla icelwe ukuba iqwalasele indlela yokubalwa kwezihlalo xa umgqatswa ozimeleyo eshiya. Sithanda ukulumkisa ababukeli ngeenkcukacha eziqulethwe eli nqaku lilandelayo.
Kubizwe ingqina lesithoba kwityala lokubulawa kwayisakuba ikapteni Bafana neOrlando Pirates uSenzo Meyiwa kwinkundla ephakamileyo yasePitoli. Ingcali ejongene nophando nzulu lwemizimba i-forensic pathologist uGqirha Johannes Steenkamp enika ubungqina uchaze ngemeko wawufumana ukuyo umzimba kaSenzo Meyiwa nangesikabane esakhokelele ekuswelekeni kwakhe. The death occurred as informed on 26/10/2014. Ugqirha Steenkamp ukhabalake wachaza ngesimo nenkangeleko awufumana ukuyo umzimba kaMeyiwa. Iskipa ke lesi awayesigqokile ke esimhlophe esasinegazi sikhombisa ke noma sitshengisa ke imbobo ke e4 cm by 3 cm uhlobo lwestar ngaphezulu la ngaphambili esubeni kodwa nje lana ke ngaphezulu. Chezinabileyo ngembobo zokudutyulwa negazi kwimpahla ezazinxitywe ngumfi. Bese ikhombisa ke imbobo ke e1 cm ngasemuva yona ke ihambisana ke noma ke ikhulumisana naye nalo ke inxeba lesithathu. Bese kuthi ke ivest le eyayigqoke ngaphansi ke eyayinegazi yona ke ikhombisa ke imbobo ke ewu3 cm by 2 cm la ngaphambili ke esifubeni kanye futhi nangasemuva. Ugqirha Steenkamp ubuzwe ngumtshutshisi ngonobangelo senokuba wakhokhelele ekubeni ade abe uphunyelwa ngumphefumulo enyameni uMeyiwa. Just lastly, Doctor, you mentioned that you have taken a second for the body to for the bullet to enter and leave the body. When the deceased started bleeding internally, with the bullet still be in the body. Uma ukuthi ke walinyazwa ke noma ke imbangela yokushona ke ilena ke mina ke engicabangela noma engishoyo ke ukuthi ke wayizothi ke ukuphuma kwalo noma kopha kwakhe ke kuhleke kuyenzansi ku side la ku left luze ku side la ku right bese kuthi uma manje ke esopha ke kophela ku side la ku from east side la ku right. Ukuthi nje open noma liphumeke igazi kusho ukuthi ke ngaleso sikhathi ke inhlamvu bisiphumileke emzimbeni. Ukanti ngoku ugqirha Steenkamp njengengqina lethoba uphekwa ngemibuzo ngamagqwetha abamangalelwa ngobungqina bakhe abunike inkundla. Kwiindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nongqotho. Abahlali kumasipala osezingxakini wasemzumbe KwaZulu-Natal bamemelela ungenelo olukhawulezileyo ukubuyisa uzinzo kulo masipala. Abahlali abaligcwabevu ngumsindo bavale iofisi lo masipala iveki yonke betyhola abanyoceba babe-ANC ngokuqhokana namaqela aphikisayo ngokuchasene nemigaqo yombutho. Umasipala wasemzumbe awukaze ube nozinzo kusukela ke waqala ukuhlala lomkhandlu. Lo masipala ungaphansi ke kokulawulwa iANC enezihlalo ezingama-21 bese kuthi amaqembu ke aphikisayo wona abe nesihlalo ezingu-18. Amanye amakhansela eANC asolwa ngokuvota ke namaqembu aphikisayo eshaya indiva imiyalelo yeqembu. Amalungu eqembu endaweni athi asezame yonke imizamo ukuze kuxazululwe lolu daba. Disciplinary system ihamba kancane kakhulu. Kuyophela manje almost 3 years and there's nothing done kala makhansela lawa ayaqhubeka ayadeka kunalokho. Izakhamuzi zalapha zithi lolu daba kumele luxazululwe ngokusheshsha. Thina sidinga umzumbe usebenze ngendlela enhle. Hayi ingxabano. Siyadinga masibona la kamasipala kutholakala abantu bemesangweni kube ngemthetho. Engakubalula nje ukubhazamiseka kakhulukazi esikhala ngako somphakathi amanzi. Umasipala ke uvuliwe kepha beziqinisiwe ezokuphepha. Nama security omkhandlu nawo ame ngamanzonzwana kumbe aqaphile ukuthi konke okwenzakalayo ngaphakathi abasebenzi bomkhandlu abaphazamiseki. iANC esifundazweni ithi sithathe isinqumo sokuthi ke amiswe usomlomo wakulo masipala ngokuhluleka ukulandela ke imiyalelo yeqembu. Leli qembu lithi ke namanye ke futhi amakhansela angu-8 angaphansi kophenyo ngalolu daba. Uma kunesidingo sokuthi siye kuma by election siukhongolose silungele futhi ukuthi siye kuma by election kodwa alikho ikhansela lethu elizokwenza umathanda. Njengoba ke iANC ingakakwazi ukuxazulula lolu daba izakhamuzi zithi zisathwele kanzima kulomphakathi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngisemzumbe. Kwalapha izindabeni lulangazelela uncedo lwendlu usapho lwadilikelwa indlu encambele eMthatha kodwa amasuma umuntu onevenkileni kuqala.
ufuna mkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe umongameli Cyril Ramaphosa uthi abafana baselula namakhwenkwe makuthethwe phandle nabo ngokuphatha gadalala kunye nezixholoxholo ezibhekise kwabasetyhini nabantwana ukuze usitshule nengcambi lomkhwa besakhula. Umongameli bethetha kwi-Presidential Young Men Iindaba ebanjelwe eSoweto eRhawutini ngale ntsasa. Usapho lwabantu abalishumi lulangazelela ikhaya emva kokuphulukana nendlu emva kwentlekele yendalo kwingingqi yaseNcambele eMthatha eMpuma Koloni. Olu sapho lukhokelwa indoda eneminyaka eyi-31 ephila nokukhubazeka. Olu sapho luxhomekeke kuNkosi Vumile Palimani, ikwanguye ojongene nabanakwabo abaphazamisekileyo engqondweni. Amanye amalungu olusapho awanazo izazisi, nto leyo yenza kube nzima ukufumana inkxaso karhulumente. Sikule bhangala enye izindlu zasekhaya zawa zimka nomoya. Umama notata bazakha babangazakha ziyawa babangazakha ziyawa bathe ka becinga uphinde bazivuse babhubha. Saseka ke ngoku sikule bhangala enye nabantwana abasebenzi abananto baxhomekeke kwipeyi endiyipeyayo mna. Abahlali bathi bayazama ukuxhasa olusapho oku kuquka ukuhlaziya indlu eyayiwile. Abantu abaxhomekeke ukuthi ithi yophela lo mali kufanele ukuthi singene ukuba balale betyile abantwana sincedisa lonto apha. Ndayiphosa kulamakhasi abafazi ukuba sihlangabezana nalenhlungu. Ngoko nangoko basabela abahlali balapha basipha amazinki, izingubo, izikhonkwane, ukutya. Umphathiswa wesebe lokuhlaliswa koluntu uSiphokazi Mani Lusithi uthi iimeko ezinje zibangelwa kokuba semva kwesebe ekuseni inkonzo eluntwini. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eMthatha. Usekela mongameli Paul Mashatile useJuba eSouth Sudan njengoko uMzantsi Afrika uqhuba ukudlala indima yokugcina uxolo kwela lizwe. Umongameli Cyril Ramaphosa unyule uMashatile njengomthunywa okhethekileyo ukuya eSouth Sudan. Eli lizwe litsha iSouth Sudan liyasokola ukwakha ubume nezakhono yaye uMzantsi Afrika oko uthe gqolo ukulinceda kwimingeni ejamelene nayo. Utyelelo lukaMashatile eJuba luza eli lilindele ukubamba unyulo phambi kokuba unyaka uphele. Urhulumente waseSouth Sudan usokole nasekumelaneni neembacu oko kuqale ungquzulwano eSudan. Sele iminyaka eliqela uluntu lungithekiswa zizikrelemnqa kwingingqi yasemqhekezweni eMthatha. Amagosa karhulumente kuzolonke kunye nawephondo ayityelele izihlandlo eziliqela lengingqi kodwa oku akunaziqhamo. Sele iyiminyaka uluntu lwale ndawo luphiliswa ubomi bentshontsho ngoonqevu. Amagosa karhulumente kuzwelonke nakwiphondo ebethe gqolo ukundwendwela le ndawo ukuzama ukutshitshisa esi sihlava. Kodwa nabo abophula imithetho khange baphele mandla. Iinkondekazi neenkonde kunye nabantwana bazizisulu. Kulo nyaka kupheleyo I think binguSeptemba inyanga. Kuye sothuswa nxa sivuswa kusisikhalo nxa simamela ukhalwa komnye umzo lapha entla kwemizi yethu kuthiwa kudlwengulwe umama waphayana ngabantwana abangabafana bathathu. Iziyobisi ezithesa ezilalini kwakunye nentswelangqesho kukholeleka ukuba zinegalelo kolu lwaphulomthetho. Abantwana bethu imisebenzi inqabe kakhulu kulaa ndawo. Sebefundile. Andiyazi noba yinto uba sisempela ndawo sebefundile. Kukhe kwakho uthotho lesiganeko zokubulawa kwabantu eBhityi kunyaka ophelileyo nasekuqaleni kwalonyaka. Ikho noko inkqubela eyenziweyo ngokubhekiselele kwezo zenzo. Izinto sizenzayo sizama uzenzela into yoba sibe nendlela zokusebenza apha ebantwini. Ukukhuliswa kwepolice station ukuyiqinisa, ukuyinika izixhobo zokusebenza kangangoko, ukufumana amavolontiya, ukuqinisa i-community safety forum, abantu bathatha inxaxheba nabo ukunqanda imeko. Kubekelwe bucala isixamali sezigidi ezithandathu ezinesiqingatha zeerandi ukuqubisana nolwaphulomthetho eMpuma Koloni. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMqhekezweni eMthatha.
Ngoku masithi tsixatha kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi. Okheli yaseNorth Korea uKim Jong-un umemelele ukwenziwa luqilima komkhosi wamanzi kwela lizwe. Utyhola iMelika ngobungozi bezixhobo zentshabalalo kulwandle iPeninsula. Kumsitho wokubhiyozela usuku lomkhosi wasemanzini, uKim ubexhakwe intombi yakhe ekucingelwa ukuba uyilungiselela ukuthabatha iintambo zolawulo. Qakatha qelele eMexico ibe ngudulubhentsu phakathi komkhosi wasemanzini nabathubelezisi beziyobisi. Kufunyenwe iitoni ezingama-4,400 zecocaine, 4,400 tons. Amapolisa anqakule avalela abarhanelwa abali-11 nepetula iqabele kuma-5,000 elitha. Kwaqu eIndia amatyotyombe aseJaravi ahlala abantu abangaphezu kwesigidi 1 million okwenza abe ngawona makhulu kwihlabathi liphela. Isinana senkampani Adani Group sibekele bucala isiniki maxabiso esi-614 million yeedollars zaseMelika kuguqula le ndawo ibe semgangathweni okuhlala abantu ondilisekileyo. Urhulumente unqwalile kweli phulo kodwa uqini umqazi kubahlali ngelithi sebeqhelile ukuhlala ematyotyombeni kwaye baqhuba namashishini okuziphilisa. Siyakurhalela ukuhlala ezindlwini zikanokutsho ezinkulu kodwa sinexhala lokuphulukana namashishini ethu. Xa siqwela ingqokoqo ibinguqula ukubhota imbethi manqindi ze-wrestling zinqindana emhluzini. Ewe, emhluzini. Injongo yalo mdlalo kukonyusa ingxowa-mali eza kubinzwa ngayo kwimibutho ekhathalela iimbedlenge. Umjikelo uthabatha imizuzu emibini ngaphambi kokutshizwa zizicima-mlilo ngomhluzi wenyama. Qonqololo. Ukanti xa siqwalaseleza amaqonga onxibelelwano sinayo apha istudio ingcaphephe kula maqonga usandile hlangani. Mkade siyakwamkela. Yiphi imiba etrendayo? Nanjengokubona Bhele apha ecountryn ii-courts zisemhluzini Gabula Joe. Ngiyaphithizela ezi courts kodwa into esiyiqaphelayo ku-social media kukuba abantu abaninzi badiniwe zindaba ze-politics. Siyibona ke lento ngokuba bajonge kwezinye iindaba. Umzekelo, abantu abaninzi bathetha ngalento kaKhanya West. uKhanya West ufunyaniswe ngoogqirha okokuba unalento kuthiwa yi-bipolar. Abantu abaninzi ke abamlandelayo uKhanya West bazawuqaphela okokuba indlela lanxiba ngayo ayondlela noko ibonakalisa uba ungumntu noko ofana nabanye abantu kule nto nditshoyo ke ukuba kuthiwa une-bipolar. Okwesibini ke ukuyingqina loo nto leyo ukuba abantu abaninzi bayasuka kancinci kwiindaba zepolitiko ngenxa yento eziyenza kubo bathetha ngalento kaSteve Harvey. Bawuyazi abantu abaninzi uSteve Harvey ke nonkosikazi yakhe banento abanayo yokuxabana. So unkosikazi ke kaSteve Harvey ikhuphe istatement esiyithethayo ukuba uSteve Harvey imvuyisile indlela athe wayamkela ngayo into eyenziwe ngabantu be-social media ukuba bamtyhole bathi ke uye wathandana nomnye umntu oyanyaniswa ne-bodyguards. So iyakubonisa ke loo nto Bhele ukuthi abantu abaninzi bayazisusa kwezi ndaba zepolitiki. Okay, ingawaphi ke amanqaku mhlawumbi ivideo ebukwe kakhulu kule mizuzwana? So ivideo ebukwe kakhulu ke kukho umfo ekuthiwa nguNelson M. uNelson M ke yindoda ekuthiwa ifana kakhulu nalowo wayesakuba ngumongameli wasishiyayo uNelson Mandela. Ubonwe eMelika ke abantu abaninzi ke bayahleka kakhulu bathi makafunyanwe lo mfo aziswe. Uba uyakhumbula istory okanye ibali likaTupac, uTupac abantu abaninzi abamthanda bakholwa uba njengokuba besazi uba wasishiya abantu abaninzi abamlandela bathi ke usaphila emhlabeni. Nabamthandayo ke uformer president uNelson Mandela bathetha loo nto ke bathi abakholelwa okokubana wasishiya, bathi nguye ke lo ufunyanwe eMelika.
kodwa ke inqaku abantu abaninzi funeka balijonge leli likakholeka Gcaleka. Uzawuyazi okokuba bekukho ii-interviews zika-public protector. So i-politics amaqela epolitiki amaninzi ke athi okokuba umongameli uye wamtyumba lo kaGcaleka as a public protector, funeka siyazi singabahlali base-South Africa okokuba ibe yinto efana nefavor leyo kuGcaleka. Mkade ungadinwa nangomso. Inkosi kakhulu. Ukanti ke sizifumana ngoku zezokuba liphakanyisiwe igama lika-advocate Kholeka Gcaleka njengomkhuseli woluntu omtsha. Ndigalele ngazo kodwa kwephuka neyokuhlanganisa amaqondo emozulu yalandela emzuzwini makube xhosi behele.